Alabá sea e nòmber di Señor for di awor aki i pa semper. Laga kada un hende ku tin rosea alabá e nòmber di nos Señor Kristu Hesus, kende ta biba pa semper i kende a bini riba e mundu aki pa hiba nos bèk serka e Tata dor di trese nos salbashon. Solamente den Kristu Hesus tin salbashon. I awendia nos ta den un situashon kaminda ku Tur kos ta mustra hopi difísil, pero ku Dios meimei di tur asuntunan, tur e kosnan difísil ta bira fásil. Alabá sea Su santu nòmber. Dios bendishoná kada un di boso i awe nes momentu aki, si ku bo ta skuchando i ku bo ta mirando, mi tin un mensahe di Señor, e Dios Todopoderoso, Kriador di shelu i tera, inspirá dor di Spiritu Santu, pa kada un di boso. Si ta asina ku nos ta bai dilanti, nos tin ku sigui bai dilanti. Si, sigui karga e speransa pasobra Kristu Hesus ta bini pronto, masha masha pronto mes. Awendia e situashon a kambia hopi. Mi ta kòrda ántes ayá, si, bo tin abu ku hendenan ta kana di kas pa kas, si, pa asina ei trese e evangelio di salbashon. Dus, dor di salbashon den Kristu Hesus, dor di fe den dje. Esei ta ántes, awendia kos a bira otro. I tin hopi sorto di eskusa pa asina ei ya no hiba e palabra di Dios pa esunnan ku ta bai pèrdí i tambe pa enkurashá e otronan ku tin e palabra di Dios kaba. Sí, awendia tin hopi hende nan konosé e palabra di Dios, nan tin e palabra di Dios, nan tin e bendishon di Dios, pero hopi ta afloha. Sí, a floha. Asta tin ku ta pidi pa Jesucristo bin pa kaba. Nan ke mende ya ku nan ta salbá kaba. Otronan zoek het maar uit, otronan wak kon ta hasi. Pero no ta esei ta boluntat di Dios. E boluntat di Dios ta pa tur wòrdu salbá. Sí, Señor a bisa den su palabra ku E no ke pa ni unu, ni unu bai pèrdí. Awe e plan di salbashon den Cristo Jesus, e Palabra di Dios, e ta den nos mes man. Ta nos tin ku trese e mensahe di salbashon pa e otronan pa nan asina ei nan por wòrdu salbá. Awendia tur e kosnan a kambia, si, nos ta den un situashon diferente, si, for di hopi aña pasá. Pero pa loke ta e palabra, pa e testifikamentu, esei a keda igual. Igual, pasobra e salbashon no ta kambia. E salbashon ta un bia Jesucristo a bini riba e mundu aki pa kumpli Kuné, sí, pa salba nos dor di e morto na e krus i e resurekshon di tres dia, i esei ta konta pa semper, esei no a kambia. Pero hende sí a kambia, hende a kambia, i e kos ku ta hasi bo tin e spiritu santu di Dios den bo, konta e otronan di e plan di salbashon. No tenel'e pa bo so. Jesucristo, Jesucristo a bini pa salba cada un di nos, si, y sabi cu Dios a lanta fo'i su trono, si, y el a bini pa asina e sacudi, sacudi e mundo un poco, si, pa e mundo por bin bay den tur forma, si. El a bin pa sacudi e mundo completo, tambe pa sacudi e iglesia. Uhum. Sí, ta p'esei mi bo tempu ku sierto situashonnan ferfelu, sí, ku tin awor aki, kual bo ta bisa ya ta komportá dikon Dios ta permití kosnan asina aki, pero Dios a para wak tur kos di fei komienso te ku awor aki, e ta wak tambe adelantá kiko ta bai sosodé. El a ripará ku hopi kos ta bai robes, hopi hende a pèrdè Norma i balornan, si. Tin hopi ku tin e, ku tin e norma i balornan, ku tin e rèspèt pa e Dios, ku tin e temor pa Dios, pero ya hopi no tin e mas. Si, tantu esunnan ku ta den mundu i esunnan ku ta den iglesia tambe. Pasobra esunnan ku ta den iglesia, kual ta esunnan ku ta den e kurpa di Kristu tambe tin un tarea. Si, mi ta enkurashá boso awe pa bai i hiba e evangelio. Kiko ta e kos? Dios a hasi tur kos pa nos salbashon. Pasobra e sa ku tin un enemigu eifonan ku ta lur riba e almanan presioso ku Dios a krea. p'e kaba ku nan dor ku e enemigu ku yama Diabel e sa ku su tempu ta kòrtiku. Awor, mi ke bisa bosan ku Dios ta papia ku Diabel. Sí, e ta kòmbersá, e ta papia kuné. Bosan ta kòrda den Jòb, tò? Sí, e buki di Jòb den Beibel. Sí, kon Dios tabata papia ku Satanas, Satanas tambe tabata papia kuné. Uhum. Awor, awe, awendia, un ta asina ku Dios ta keda boka será. E ta papiando kuné, e ta papiando ku su pueblo tambe, sí, i e tin kosnan grandi pa su pueblo. Dios ta riparando ku hopi kos no ta wòrdu hasi mas. E ta ripará ku hopi a floha den nan trabou pa loke ta e trabou di evangelisashon, sí. I e ta ripará tambe ku tin hopi malesa, hopi kosnan straño ku ta tumando lugá kual no tabata tin ántes, sí. I aktualmente nos tur sa kaba di e e e pandemia, e pandemia ku tin awor aki, sí, ku ta bai rònt. Sabi, mi ke bisa boso un kos awor aki. Habri oreanan bon i skucha kiko ta kiko, sí. Ta asina ku Satanas a bai dilanti Dios i el a bisa Dios, Wak ei, mira, ata, bo yunan a bai due. Esaki ta spesialmente pa e iglesia, ku ta e kurpo di Kristu. Satanas di, Ata, mira, wak, abo Dios Todopoderoso, wak bo yunan, nan no ta hasi mashá, nan no ta testifiká mashá, nan no ta trese e palabra di salbashon mashá. Wak nan. Dios a skuch'é, pero mi tin di bisa boso, e no a papia esei pa asina ei e almanan por wòrdu salbá. Absolutamente ku no! Satanas a papia asina ei, sí, pa asina ei Dios por dun'é chèns, pa asina ei e bai i tira i sembra su malesanan meimei di e mundu aki. Ta p'esei el a trese esei dilanti. Dios no ta na interes di salbashon di kada un di e almanan, absolutamente ku no. Ta pa Dios bis'el, Okey, Atanai, Atanai, aha, pero di mes Dios no ta kita su bista for di e mundu aki. Dios ta keda un Dios di amor. Si, awendia tin hopi hende nan tin nan bachi, si, nan bachi bisti nechi, nechi asina aki, aha. Pero sabi, Nos ta den un guera. Nos ta den un guera spiritual muy especial. E Iglesia di Dios, tene cuenta cu locual cu mi ta papia cu bosan pa medio di inspiracion di e Spiritu Santo di Dios. Si, temporada pa tene e bachi sera e el a pasa. Tin paisnan, tin paisnan cu eigenlijk bo no mester ni bisti ni bachi, pasobra tin paisnan cu ta gewoon Un clima gewoon cayente, si of medio medio. Pa bo bisti e bachi cu e camisa nechi, e bachi di cuater shen pico florin, si esun cu e camisa di si shen binti sinku, of e bisti pa hende nan muhe di dos shen pico florin cu tur eseinan, si. Awendia iglesia nos ta den un guera, nos ta den un guera spiritual. Sabi esei? Ta momento Por ta tin ta bisa kiko mi ta hasiendo. Di ta momento pa nos kita e bachi aki, aha, ponele un banda, si, i los e manga di e camisa i asina ei bai un guera pa salba esunnan ku ta salba, esunnan ku ta den perdishon. Sabi ku Dios a muri pa nan tambe. Jesucristo a resucita pa nan tambe por tin salbacion. Kita e bachi ei un rato y asina ei bisti e paña, bisti e bisti di guera y bai guera, bai guera. Abo ta salba caba, mi ta papiando aki pa e iglesia, abo ta salba caba, si, wak pa salba otro. Nos tin na man cruza, haci bonita, haci nechi, esaki nan, e momento pa haci nechi, e momento pa haci bonita, su ora ta yega. Pero awor nos ta den un guera espiritual hopi, hopi, hopi fuerte. Sí, hopi, hopi fuerte. Sí, Satanas a bai serka Dios, el a bisa, Mira bo yunan, ah, nan ta hasi masha kos. Manera mi a bisa awor ati, e no a bisa na interes pa gana e alma, el a bis'é asina ei pa wak pa Dios por bis'é, Ok, bon, asina. Abo sa kiko bo ta bai hasi? Satanas, Dios ta bisando. E Satanas. Algu pa pensa riba. Mi t'ei. Mi t'ei. Sí. Enton asina ei, sí, nos ta den e lokual ku nos ta awor i ku ta algu masha ferfelu mes, ku ta algu ku ta pone preshon riba e nan, no obligatorio sí, ni ta lei tampoko, sí, pa tuma sierto kosnan, sí, ku bo no sa aki tres aña kiko ta bai sosodé, ki efekto e tin, sí. Wak bon, wak bon kiko bo ta hasi. Anto awor aki, aktualmente, esei ta sosodiendo. Hopi no sa kiko ta kiko. Hendenan ta ariba abou. Dios tantu e iglesia, e ku ta e kurpa di Kristu, komo esunnan ku ta pafó di e iglesia tambe, kendenan no ta den e kurpa di Kristu. Algu ta sosodiendo awor aki den e mundu. Si, e enemigu, e diabel ta bai rònt manera un leon ku ta gruñá pa asina e wak Ken e por devorá? Ken e por kaba ku ne? Pasobra su tempu ta masha masha kòrtiku mes. Abo ku ta wak e video aki i ta skuchando e video aki, si, wak na unda bo ta. Puntra Señor, puntra Señor, ta kiko mi tin ku hasi? Kua paso mi tin ku tuma? Anke bo sa kaba, hopi sa kaba. Nta nada, puntra awor aki. Pasobra tin speransa pa e mundu aki. Dios ke de lo mehor pa kada un di nos. E enemigu ta bezig ta destruyendo e mundu aki kompleto, kompleto ku su malesanan, si, ku bo ta haña bo forsá na tuma ekis kosnan, si, pa asina e protehá bo mes. Kaminda ku den protekshon tin solamente Kristu Hesus, si. Piká ta bezig ta bai rònt, si, i tin hopi piká, hopi piká ta bai rònt awor aki manera nada. Hopi a kere ku ya Dios a sinta man krusá asina aki, sí, i wak tur kos. No, Señor a bin abou a Yahweh es momento aki. Bo a tende, bo ta tende kiko Dios ke bisa. Dios ke pa bira lomba, bira lomba pa piká, bira lomba pa piká iglesia, bira lomba pa piká mundu, ah, kibra ku piká, sí. Pa bo por skapa bo mes, pa bo por protehá bo mes, bo tin ku protehá bo mes kontra e kosnan robes di e mundu aki, kontra di e kosnan ku Dios ta odia, kontra di e kosnan ku Dios tin rabia riba dje, kontra e hòrtamentu. Protehá bo mes kontra fornikashon. Protehá bo mes kontra ladronisia, sí. Kontra tur e kosnan malu, tur e kosnan malu ku ta eksistí. Protehá bo mes. Ya asina ei bo por ta bon protehá kontra di kada un di e asuntunan aki. Dios a lanta for di su trono pa asina ei bin salba abo, abo. I pa asina ei halando abo su atenshon Kende konosé bèrdat pa bai hiba e mensahe di salbashon. No kere ku Dios ta sinta ketu. Hopi a kere ku Dios ta sinta ketu. Nan ta sigui den kaminda pekaminoso. Kere ku Dios ta sinta man krusá. No, Dios a habri su man awe i e ke bini i e ke salba. Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no ta gaña. E ke salba, spesialmente su iglesia. Su iglesia, e ta bezig ta papiando, ta bisando pa bai i prediká e evangelio di salbashon. No ta e boluntat di Dios pa algun bai pèrdí, ta e boluntat di Dios pa tur wòrdu salbá i bini na rekonosementu di e bèrdat dor di fe den Kristu Hesus. Ken tin e bèrdat? Abo ku tin Kristu Hesus den bo. Eri sabi, keda kòrda, nos ta den un guera espiritual. Nos ta den un guera spiritual. Sí, bisti armadura di guera spiritual. Pa asina ei bo por paga tur e trampanan di e enemigu. Mi ta bai den Skritura un ratu ku boso. Sí, e ta den Efesionan capítulo seis, versículo dies te cu versículo diesnuebe. Scucha kico Señor ta bisa den su palabra. E ta bisa, Finalmente, sea fuerte den Señor i den e forsa di su poder. Bisti e armadura completo di Dios pa boso por para firme contra e trampanan di diabel. Pasobra nos lucha no ta contra carni, Ni sanger, ni sanger. sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. P'esei tuma e armadura kompleto di Dios pa boso por risistí den e dia malu, kual ta awó. I despues di hasi tur kos, para firme, para firme anto ku boso heup fahá ku e bèrdat i ku e koras di hustisia bistí, i ku boso pianan bistí ku e preparashon di e evangelio di pas. I riba tur kos, tumando e eskudo di fe, ku kual boso lo por paga tur e flechanan sendí di e malbado. I tuma e hèlm di salbashon i e spada di spiritu, kual ta e palabra di Dios. Sí, alabá sea e nòmber di Señor. E ta sigui den versíkulo diesocho, Ku tur orashon i súplika pidi tur ora bai den spiritu. I ku esaki na bista, sea alerta ku tur perseveransha i súplika pa tur e santunan. E ta sigui bisa na, e ta sigui bisa na diesnuebe, si, esaki ta konta pa ami tambe, si, e ta bisa, i hasi orashon pa mi, aha, pa e palabra por wòrdu duná na mi, pa mi por habri mi boka pa hasi konosí tur, ku tur frankesa, e misterio di e evangelio. Alabá sea e nòmber di Kristu Hesus. E palabra di bèrdat nos tine, abo komo iglesia. I awe e palabra a yega serka bo atrobe un biaha mas. Si ta algu ku por, despues tradusí e programa aki i share e, kompartié rònt mundu, sí, na tur sorto idioma, pasobra e fin ta serka. Mirando kada dia mas i mas kon kosnan straño ta sosodiendo, asta te ku a drenta den e iglesia, si, antes di den e iglesia bo ta tur hende ta sinta ban di otro, bo ta sinti kalor, bo ta sinti kayente, bo ta sinti kandela! Dios Spiritu Santu habi kos ta diferente. Dor di desobedensia, dor ku e iglesia ku ta kurpa di Kristu no ta hasi hopi mas na evangelio, no ta hasi hopi mas na testifiká. Manera bo a bisa den prinsipio, kas pa kas, esei Hesus ke pa nos hasi. Manera tabata, manera tabata ántes. Mi ta ripití, esei Hesus ke pa nos hasi. Awor dor ke sinta wòrdu hasi, ya, ta bin algu ku awor aki bo tin ku tene bo mes distanshá, si. Pa asina ei, pa asina ei bo no wòrdu kontaminá, wòrdu pegá ku e ku e malesa ku tin awor aki ku yama covid. Aha, e ta e ta pasando esei, e ta pasando esei. Tene bon kurashi, tene bon ánimo. E ta pasando, si, pasobra Dios su rabia un ta pa semper. Un ta Dios a manda niun malesa. Dios ta Dios ta permití e malesa yega yega na e persona. Sí, pasobra sabi ku Dios ta un Dios di amor. E hopi bia ta e pueblo di Dios e mes ta pidi problema pa su kurpa. Sí, antes aya Dios a tuma medidanan severo pa ku su pueblo. Aha. Despues ora ku nan a arepentí, E ta saka su man i e ta skapa nan bek atrobe, e ta salba nan bek atrobe, pasobra e sa ku ta e enemigu ta einan nan. I awendia mi ke bisa bosan ku Dios ta einan, apesar kon ferfelu ku situashon ta, si, Dios ta einan nan. Pero bisti bo mes ku e Palabra di Dios. Si, laga mi his'é pa bosan wak e Palabra di Dios ku ta den e Beibel aki, esaki ta e Palabra di Dios. Bisti boso mes ku e palabra, i asina ei sali pa salba e almanan. Abo ta, bo mi ta bisa abo ta kla kaba, abo wòrdu salbá kaba, bo nòmber wòrdu skibí den buki kaba. Ainda tin mas ku tin ku bini ainda. Si, tin mas eifonan ku ainda tin ku bini den e kurá. Ke mende ku tin ku wòrdu salbá dor di Kristu Hesus. Ei, e ora ei, ya bo sa kiko ta kiko, e palabra di Dios a yega awe un biaha mas serka bo. No ta mi palabra, ta e palabra di Señor. E palabra di Señor. Hasi algu kuné! I asina ei tur kos lo sigui bon. Ban pa skapa e almanan. Apesar di e situashon kon ferfel ke ta, ban pa skapa e almanan. Sabi ku e enemigu ta masha rabiá mes, pero Dios ta mas rabiá ainda pa salba e almanan, pasobra tur hende ta di dje. I dor di fe den Kristu Hesus e ke bira tur su Tata. Nos ta ban p'e? Ban p'e den e nòmber di Kristu Hesus. Te kinan, te kinan mi ta yega na final ku e programa aki. Sí, un programa di enkurashamentu pa kada un di boso sabi ku tin speransa den Kristu Hesus. Dios no, Dios no ta permití pa e enemigu kaba ku su kreashon, ku Dios no ta Dios no ta permití pa e enemigu kaba ku e humanidat, ku su kreashon. Sí, mi ta ripití e pidi, m'a ripitié, m'a ripití awor ati. E ora ei, te kinan mi ta keda ku e palabra aki den enkurashamentu pa kada un di bosan sa kiko ta kiko, awe Dios a baha for di su trono, ami ta Dios? No! Ami ta un simpel sirbidó di Señor i mi ta obedesé Su palabra. Sí, mi tabata ansioso, mi ta pidi, E, e, ki ora e ora ta yega, Señor? Ah, Seu, Señor! Awor, por fin e ora a yega ku mi tin ku trese esaki dilanti. Dios, ban p'e, ban gana e almanan pa Cristo Hesus. Sí, e ta bisa den e Evangelio di Marko, di Marko, sí, kapítulo, kapítulo dieseis, versíkulo diesinku i dieseis, I el a bisa nan, Bai den henter e mundu i prediká evangelio na tur kriatura. Esun, esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. I e, i e señalnan aki lo kompañá esnan ku kere, Den mi nòmber nan lo saka demoño, nan lo papia den lenga nobo, nan lo kue kolebra ku man, i si nan bebe kualke venenu mortal, esei lo no hasi nan daño. Nan lo pone man riba hende malu i esakinan lo bira bon. Ma lesa te ku diesocho. Si, e palabra di Dios asina bon, bo ta gana di sigui lesa, sigui lesa, sigui lesa. Alabá, alabá sea e nòmber di Señor. Ok, mi tin hopi mas di kompartí ku bosnan i mi ta spera ku e palabranan aki Cual ta e palabra di Señor a siña bosan algu? Sí, pa bo cuminsa haciele den mes, den menos cu un seconde y sigui haciele. Cual ta conta di e amor, pa conta di e amor di Cristo Jesus, e amor, e amor di Cristo Jesus pa salbacion di tur. Dios bendiciona boso tur cos bon corda sigui cuida sigui proteha bo mes mi no ta papia mi no ta papia di e proteccion aki mi ta papia di e proteccion den Cristo Jesus scoge bon sabi bon kico bo ta haci si si maske si tin si tin cierto cosnan bo ta mira nan ta pusha bo pusha bo pusha bo pusha bo cune Forsa bo no ta algo no ta algo ku por bira un lei. Si, si, pasobra si nan forsa bo den algo ke tin ku bai dilanti hues, hues ta bisa, ki garantia e persona ei tin? Aki dos aña, aki tres aña, mi sa aki kuantu aña mas ku e ta keda ku e ta keda salu. Skohe bon, skohe pa Hesus. Dios ta bendiciona boso. Te despues.